Y tú eres el Draculito, ¿sí? Ay, qué hermosas, comiéndose su pan, qué rico ese pan. Hannah, A ver, abre la boca. Hannah, Hannah. A ver, ¿sí? Ah, muy bien. Ah, mucho mejor, mucho mejor. Bueno, tú tienes 2 puntos más, ¿eh? Hannah. O sea, Qué Fela. rico está tu pan, mami. Ay, qué rico ese pan. La próxima, ¿no? Pero si tú me lo pusiste. Hannah, 3 puntos más, fíjate. Hannah, Nerón. Camis. 5, 4, 3, 2, 1. Ay, qué rico está ese pan, mamá. Bueno, tome. Ahora iremos afuera para la siguiente etapa de la Nenas. Todos con dientes. Ay, qué bonitas esas nenas. Ay, qué hermosa está esa nena. Y esa de allá también. Y las dos están bien hermosas. Camis. Camis, Hannah. ¡No me detengas! Hannah. ¿Se puede saber qué lo alarma tanto, don Miulfo? Es que no puede golpear esta pared. Sí puedo, mire. No lo hagas. ¿Por qué no va a ver si ya puso la macana? No ve que puede ser un muro de carga y podría afectar los cimientos y tirar la casa. Pues la casa es mía y si quiero la tiro cuando quiera. No, esto se lo voy a decir a Esperanza, ¿eh? Y a protección civil. Janita. Hannah. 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 Janita. Hannah. Ay, perdóname, no cesario. Ay, papo, yo me siento tan culpable de haber hecho más ese minuto. ¿Te rico ese pan, amor? Bueno, ya estuvo buena de tantas confiancitas, ¿no? A ver, usted comience.